укшаттым, һәм гомерлеккә яраттым. Мин бит һине бер күрүдән үк укшаттым, һәм гомерлеккә яраттым. Елдар үткән һайын тагылар, Күңел ныграк һиңә тартыла. мәңге үтмәй торган, үлеп бетмәй дә торган хистәр бар икән ул дөньяла. Мәңге үтмәй торган, үлеп бетмәй дә торган хистәр бар икән ул дөньяла. Мин бит һине бер күрүдән үк укшаттым, һәм гомерлеккә яраттым. Мин бит һине бер күрүдән үк укшаттым, һәм гомерлеккә яраттым. Кайнар хистәрем, Һиңә тигән надлы һүзләрем, яныңды йылытһын, нур булып та яктыртһын төндәрен һәм халкым көндәрен. Яныңды йылытһын, нур булып та яктыртһын төндәрен һәм халкым көндәрен. Күрүдән үк укшаттым, һәм гомерлеккә яраттым. Мин бит һине бер күрүдән үк укшаттым, һәм гомерлеккә